Onye twachandekire echokoni, gaki twokonya twachandekire, rero ntwase tokaagacha naintwe twase togotacha. Abanto abetogia, omwana one nasoma, ogochia kogenda omochiga okogenda omochiga chibicha chire enyasi. Monto ogochaka kogotaria chibicha chire enyasi. Hee! Ogochaka ng'a oyo netogita. Oyo iga nomonyanyimbo. Oyo iga nomoaccountant. Ogochia goika omoremo omoremi otuma. Ogoika ogotabia nere oyo, omwana one nasoma baka abwate chisa, abwate chidigiri inye. Kera omonto mbwate chiombe, aye manya ng'a aye namatuko agento ki baba? Yo amabe.